اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьадис китапдан гертиликни бёлюгюнден 57-нчи гьадис. عن أبي ثابت، وقيل أبي سعيد، وقيل أبي الوليد، سهل بن حنيف، وهو بدري، رضي الله عنه. Аби Сабит хабарлай: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: من سأل الله تعالى, ким Аллагьу Тааладан тилесе, الشهادة, шагьадатлыкъны, بصدق, ай, давда Аллагь учун къазават этип оьлмеге бар чы, Аллагь учун, Аллагьны ёлунда ким тилесе деген. Ким тилесе. Амма аваранг ёкъ буса, о башгъа сени. Шо шагьатны гьакъы гёремисен? Шо зувап болагъанны эшитгенде юрегинг шогъар гьашыкъ болуп, Аллагьдан тилеме тарыкъсан. Муна гьана кёп адам хантав шонда. Ким тилесе герти кюйде. Гертиден де сен жанынгны бермеге къызгъанмайсан, Аллагь учун тарыкъ болса. بلغه الله منازل الشهداء. Аллагь шону етишдирер шагьитлеге, Аллагь учун оьлгенлени даражаларына етишдирер деген. Давгъа бармаса да. Неге тюгюл эсе, نية المؤمن, муъмин адамны нияты яхшыдыр этген амалындан деп гьадис де бар. وإن مات على فراشه, нечакъы шо адам оьлсе де оьзюню тёшегинде деп айта. Уьюнде, то есть. رواه مسلم. Неге шагьада деп айтылгъан Аллагь учун шагьит болмакъгъа, шагьит деген сёз неге алынгъан? Неге тюгюл эсе, Аллагь да, малайиклер де шагьат бола шогъар женнет болагъангъа. Бирдагъы сёз бар, шагьит деп айтмакъны, къыл деген сёз бар. Шагьит деп айта, гьали бир адам бар буса яныбызда. Ёкъ адамгъа гъайып дей. Шагьит деп айта, оьлген буса да шо бар дегенде йимик дей. Шо адам бар, оьлмеген. Шолай. Гьар тюрлю дагъы да сёзлер бар. Малайиклер шагьат болгъан саялы шогъар, шону шагьитлигине. أفاد الحديث, бу гьадисден пайда гёресиз дагъы, юрекде герти болмакъ адам муратларына етмеге себеп бола. Бу гьадисден пайда, ким бир яхшы затгъа негет этсе, шогъар да зувап болур деген. Гёремисиз, адам даим негети болма тарыкъ яхшы затгъа. Неге, негети бар адам, о къачан буса да бир онгай болса этежек. А негети ёкъ адам, о этмежек о, гьайда болмажакъ. Алдына алып гелип салсанг да, этмей о. Буюргъан буса этмез. Негет де шунча къадар макъталгъан зат. الشهادة بصدق, Аллагь учун шагьит болмакъ къачан бола? Аллагьны калимасын оьр этмек учун, Аллагьны разилигин алмакъ учун болса. Амма бу этеген игилер, иги ишлер дюньяны, айтды чы алда, азын алды, дюньяны муратларына етишмек учун, дюньяны целлери саялы, биревлени политикалары саялы, о Аллагь учун шагьитлик болмайды. Гьали гелейик 58-нчи гьадисге. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аби Гьурайра айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп: غزا نبي من الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم. Бир пайхаммар пайхаммарлардан, оьзлеге Аллагьны саламлары болсун, къазават этди. فقال لقومه: لا يتبعني رجل. Мени артыма тюшмесин деп къавумуна айтды дей. Ким тюшмесин? ملك بضع امرأة, ай, бир къатынгишиге гебин къыйгъан. وهو يريد أن يبني بها ولما يبن بها. Шону булан, ай, эркъатынлыкъны юрютме сюе, тикме сюе, но тикмеген гьаллангъа да. Ону юреги къайда болажакъ, давда буса да? Гебинни гьакъын да берген, къатынны бир сама ондан болма сюе. Шолай негети бар адам мени артыма тюшмесин деген пайхаммар. Яни бир къазаватда алдынгъы пайхаммарлардан бири айтгъан хабары дагъы бу. ولا أحد بنى بيوتا لم يرفع سقوفها. Дагъы да мени артыма тюшмесин алай адам, уьйлер тизген, но бегитип битмеген. Пурхаларым бар чы. Ону негети уьйлерин битдирме сюе. لم يرفع سقوفها. Оланы бегитип битмеген, гётермеген. ولا أحد اشترى غنما. Дагъы да мени артыма тюшмесин маллар сатып алгъан адам. أو خليفات, яда шоларда бир тюелер, къозлама тюе турагъан. وهو ينتظر, къаравуллагъан, أولادها, шо тюелер къозлагъынча. Шолай айтып, шолай тюгюл адамлар бар чы, дюньягъа байлавлугъу ёкъ адамлар тюшсюн деген, то есть. فغزا فدنا من القرية. Къазават этип, бир юртгъа ювукъ болду. صلاة العصر أو قريبا من ذلك. Экинни намаз, яда экинни намазгъа ювукъ болуп тура эди. فقال للشمس, о пайхаммар айтды гюнге: إنك مأمورة, гьей гюн, сагъа Аллагь буюргъан юрюмеге деген, заманынга гёре. وأنا مأمور, мен де буюрулгъанман Аллагьны янындан олар булан дав этмеге. اللهم احبسها علينا, Аллагь шо гюнню ярыгъын сакълап тур бизге деген. Гюнню сакълап тур деген. فحبست, шо гюн таймай еринде туруп тургъан. Шонча уллу гюн кёклердеги еринден тербенмей тургъан, пайхаммарны дуасына Аллагь жавап берип. حتى فتح الله عليه, Аллагьу Таала шогъар открыть ачгъынчагъа, шо давну оьтгюнчеге. فجمع الغنائم, шонда тюшген бары да гъанимат малны да жыйды. فجاءت, гелди, يعني النار, от гелди. Жагьаннам тюгюл, от гелди. لتأكلها, шондан тюшген гъаниматны жыймагъа, алдын шолай кёкден от геле болгъан, давдан оьтген сонг, жыйылгъан затны давдан яллатып алып гете болгъан. فلم تطعمها, о от яллатып болмай гелген затны. فقال, айтгъан о заман пайхаммар: إن فيكم غلولا, сизин арагъызда бар бир хыянатчылыкъ деген. Хыянатчылыкъ. فليبايعني, магъа сёз берсин, къол берсин, من كل قبيلة, гьар къабиладан, رجل, бир гиши деген. Гьар тухумдан давгъа жыйылгъан. فلصقت يد رجل بيده. Бир гишини къолу о пайхаммарны къолуна ябушуп къалгъан. فقال, айтгъан: فيكم الغلول, сизин тухум-тайпаны ичинде болма тарыкъ бир вероломничество, хыянатлыкъ. فلتبايعني قبيلتك, сени тухумунгдагъылар барысы да магъа гьали энни къолун берсин дей. Магнит тутма тарыкъ. Гючлю гёресен дагъы. فلصقت يد رجلين أو ثلاثة بيده. Эки адам яда уьч адамны къолу ябушуп къалды о пайхаммарны къолуна. Ону от алып гетме тарыкъ, олар жыйма ярамай эди ондай затны айырмагъа. فقال, айтды: فيكم الغلول, сизин арагъызда бар шо хыянатчылыкъ. فجاءوا برأس, о заман олар гелтирди, مثل رأس بقرة من الذهب, сыйырны башы чакъы алтынны алып гелди дей. Яшырып къойгъан болгъан. Кёп уллу алтын болгъан, машаллагь. فوضعها, алып гелип шо алтынны салды дей. فجاءت النار, кёкден гелген от гелип, فأكلتها, ашады дей шону, яллатып алып гетди. فلم تحل الغنائم, гьатта шо гъанимат мал давда таза Аллагь учун чыгъа болгъан. Шо давда оьтгенде рабиналар, пленницалар, олай затлар да болмагъан. Оланы байлыгъы, тюелери алдынгылагъа, алдынгы умматлагъа гьалал болмагъан. Таза Аллагь учун дав этме тарыкъ болгъан. فلم تحل الغنائم لأحد قبلنا. Бизден алдын биревге де Аллагь гьалал этмей болгъан шону, алдынгы умматлагъа. Гёремисен? ثم أحل الله لنا, сонг бизге Аллагь гьалал этди шо гъанимат малны, давда тюшген затланы. لما رأى, неге? ضعفنا, бизин гёрдю дей Аллагьу Таала, бизин уммат заип экенин. وعجزنا, ажиз экенин. فأحلها لنا, бизге гьалал этип къойду шону деген. Гёремисен, бираз заиплагъа гёре Аллагь рагьмат этип, шону сама алыгъыз, оьтсегиз деп, дамайын шогъар сама чыгъаргъан. متفق عليه, токъташгъан гьадисдир бу. Гьали шу гьадисден англашылды бизге, пайхаммарлагъа Аллагьу Таала нечакъы уллу аламатлар да гёрсете болгъан. Шолай уллу аламатланы да гёре туруп, дюньяны малына тамагьы чыгъып, шолай хыянатчылыкъ этмекни, гёресиз, Аллагьу Таала ачыкъ чыгъара болгъан этилген затны. Шолай затланы да гёре туруп, адам нечик бола шолай хыянатчылыкъ этип. От булан, тергев булан биле болгъан ичинде хыянатчылыкъ бар буса. Шуну булан шу гьадисни битдиребиз. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.